Maum dev tsis co tw, txiv dev yeej tsis nce. Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg, ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Xws li hnub no kuv yuav rov qab los mus tham txog ntawm Mim thiab Nkaub nkawd lub tswv yim txoj kev dag noj dag haus. Xws li yav tag dhau los kuv kuj tau tham txog ib qho video ntawm Mim Kwm thiab Nom Leej nkawd mus sib deev rau tom npab pham. Yog li ntawd thiaj tau muab Nom Leej nplua los mus kho Mim Kwm. Yog li ntawd kuv thiaj li tau tham txog qhov video uas nkawd tau mus sib deev ntawd. Yog li ntawd hnub no kuv kuj ho yuav rov qab los tham vim rau qhov hais tias ob peb hnub tag dhau los no kuv hnov txog hais tias Mim Kwm tau los tham qhov tseeb hais tias yog Tim Nkaub yog tus txhob los yog txhob txwm kom Mim ntxias thiab tham Hmoob Mes Kas thiaj tau nyiaj. Yog li ntawd, qhov uas Mim tau tham Nom Leej es nkawd tau muaj txoj kev sib daj sib deev nyob rau zaum no, thiaj li ua rau Mim lub siab ntxhov hnyo nco Nom Leej tshaj plaws. Yeej vim yog Nom Leej muaj rab peev xwm duav Nkaub lawm. Yog li ntawd thiaj ua rau Mim lub siab tsis xav rov qab los nrog Nkaub pw nrog Nkaub nyob lawm. Yog li ntawd txoj kev uas Nkaub tau txhob los yog tias txwv tso kom Mim mus tham Hmoob Mes Kas yeej vim yog hais tias Nom Leej ua hauj lwm tsis txaus rau nkawd siv los yog Mim siv. Yog li nkawd thiaj li tau sib tuav lub tswv yim los mus kom Mim los mus tham Hmoob Mes Kas. Yog li ntawd Mim thiaj li tau txiav txim siab thiab mloog ua raws li uas Nkaub hais los yog Mim tus txiv hais. Tab sis thaum uas cia Mim tham kiag Hmoob Mes Kas los yog los mus ntsib kiag rau Nom Leej, yog li ntawd thiaj li ua rau Mim lub siab mus tham tau Nom Leej. Thaum ntawd nkawd sib tham tau zoo heev, ua rau Mim yeej yog hais tias lub siab ces yam tej dab tsi uas zoo li thaum ua nkauj ua nraug es hais lus zoo zoo ntawd, vim rau qhov txoj kev yuav ntxias luag ib thooj nyiaj ib pob nyiaj, txoj kev hais lus yeej tsis yog hais tias yuav dog dig, yuav hais lus zoo npaum li qhov zoo tau kom Nom Leej los yog tus Hmoob Mes Kas ntawd lub siab tuag nthi mus rau ntawm Mim lub suab qab zib xwb. Mas yog li ntawd lawv thiaj li yuav xav nyiaj los mus rau Mim los yog rau nkawd ib niam txiv no. Mas yog li ntawd nkawd lub tswv yim los yog nkawd lub qe uas qauj uas nyob rau zaum no, mas yog li ntawd nkawd yog ob tug tawm lub tswv yim ua ib ke. Tab sis kuv xav los hais tias yog hais tias ntawm Mim yog ib tug tib neeg uas ib tug niam tsev tsheej haj, tej zaum Nkaub txawm yuav txhob npaum li cas los tej zaum Mim yuav tsis kam los mus tham Hmoob Mes Kas, yeej tsis lam yuav los mus ntxias Hmoob Mes Kas tej nyiaj ua dog ua dig. Tab sis yeej vim yog tej zaum Nkaub no nws yeej muaj luag hais tias muab tau txoj kev hlub tsis txaus rau Mim thiab. Ces yog li ntawd Mim lub siab thiaj xav hais tias xav mus tham tus kom uas ua tau txiv tshaj li Mim tus txiv thiab. Ces yog li ntawd Mim thiaj li tau txiav txim siab. Thaum tham thiab tham ces hnov lub suab qab zib, ces hnov lub suab qab zib thiab hais lo lus zoo, ces Mim nkawd yog peb ua neeg nyob yog tus neeg twg mus tham tau ib tug hluas nraug los yog mus tham tau ib tug hluas nkauj es yog hais tias nws yeej yog hais lus zoo tshaj li tus txij tus nkawm hais lus rau nws lawm es nws ho mus hnov tus tod hais lus zoo tshaj nws tus txij tus nkawm na yom, ces qhov ntawm no yuav ua rau nws lub siab fav na. Vim rau qhov hais tias nrog kiag tus hluas nraug tham mas hais lus zoo zoo, yam tej dab tsi uas luag yeej hais lus yuav yus lub siab thiab txhawb yus lub zog tas mus li xwb. Tab sis yog yus los mus nrog kiag yus tus txiv los yog tus txij tus nkawm tham, ces txoj kev hais lus ces zoo tam li tus maum npua uas coj cuab los yog tus maum npua uas coj ib zag me nyuam, thiab zoo tam li tus miv thiab tus aub na, es yeej tsis muaj qhov yuav sib haum, tsuas pom tias koj ntxi kaus rau kuv, kuv ntxi kaus rau koj tag mus li xwb. Ces yog li ntawd txoj kev uas Mim mus deev Nom Leej nyob rau zaum no thiaj ua rau nkawd lub neej puas tag no yeej vim yog los ntawm Nkaub, ib qho yog nws ua tsis tau txiv, qhov ob ces nkawd kuj yog xav tau nyiaj ces thiaj li tau sib tuav tswv yim kom Mim no mus tham Hmoob Meskas thiaj li tau nyiaj los mus pab rau nkawd lub neej. Tab sis kuv xav lawm hais tias peb ua neeg nyob yus twb muaj txij muaj nkawm, txoj kev uas yuav mus dag luag tej nyiaj los mus siv, yog hais tias tus tib neeg uas nws twb yog ib tug yawg nrauj los yog ib tug neeg xos xos los yog hais tias yeej tsis tau muaj poj niam, es yog hais tias nws ho mus tham txawm yuav tau ib tug neeg uas poj nrauj poj ntsuam, qhov no kuv tsis hais, vim rau qhov hais tias nws yeej tsis tau muaj lub neej los yog nws lub neej yam tej dab tsi luag tej laus hais tias nws tseem yog ib tug tub hluas, nws tsis muaj kev luag hais tias muaj txij muaj nkawm ces nws tsis yuav muaj qhov kev txhaum. Mas cov no mas yog mus sib tham sib dag los kuv tsis tau hais txog, kuv tsuas hais txog no mas kuv yuav hais txog cov uas ib yam li Mim Kwm nkawd twb muaj txij muaj nkawm zoo li no tab sis nkawd tseem sib tuav lub tswv yim, muab lub tswv yim phem thiab lim hiam no mus ntxias Nom Leej lossis Hmoob Meskas li nyiaj coj los mus siv. Mas yog li ntawd txoj kev txoj cai los yog lub maib no no mas kuv xav lawm hais tias nws siv tsis tau. Vim rau qhov peb ua neeg nyob, yog hais tias yus twb muaj yus ib tug lawm tab sis yus yuav ho yuav mus ntxias luag lwm leej lwm tus, hais lus zoo zoo es ntxias luag cov nyiaj los mus siv no ces qhov no kuv xav tias nws yog ib txoj kev npam na. Ho yog hais tias yus yog ib tug neeg hluas, txawm yog poj nrauj li yawg nrauj poj ntsuam li puas tas kuv hais nej los, yog yus ho mus tham luag es luag yeej yog poj nrauj poj ntsuam tib yam no ces qhov ntawm no nyob rau ntawm lawv yuav zoo siab thiab lawv yuav muab nyiaj thiab tsis muab rau los nyob ntawm nkawd ob txoj kev sib tham. Es lwm hnub yog hais tias nkawd ho sib tham mus ho tias thaum nkawd sib ntsib sib pom yog sib nyiam nkawd ho los nyob ua ke los kuj yog ib qho zoo. Tab sis yog hais tias nkawd ho sib tham mus ib ntus es yog hais tias nkawd ho ua thaum los rov los sib ntsib los yog nkawd los sib pom kiag es nkawd ho tsis sib nyiam los kuv xav hais tias tej zaum nws kuj yuav tag mus. Tej niag nyiaj yuav tag dhau los luag hais tias pub dawb ces tau dawb, pub dub ces tau dub. Kuv xav hais tias qhov ntawm no yog zoo siab muab lawm ces yuav tsis muaj uas txoj kev luag hais tias yuav npam los yog hais tias yus tsis muaj txoj kev hais tias yuav tshuav koj nuj yuav tshuav kuv nqi. Qhov ntawm no kuv xav li no, tiam sis ntawm no tsuas yog kuv tham ntawm kuv txoj kev xav xwb. Kuv kuj tsis paub hais tias nej cov niam cov txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nej ho puas xav zoo li kuv xav thiab. Tab sis ntawm li Mim Kwm, uas Mim Kwm twb muaj Nkaub Muas lawm tab sis Mim Kwm kuj tseem uas mus tham hluas nraug zoo li no mus dag Nom Leej nyiaj. Tab sis qhov txhua leej txhua tus hais tias Nom Leej no yog ib tug tib neeg mus deev luag poj niam ces yeej txhaum. Yog muab hais tiag tiag, nyob rau saum txoj kev txoj cai, yog kuv txawm yog Nom Leej los kuv yeej yuav hais tias yog kawg kuv yeej tau deev tiag, tab sis kuv nyob kuv sab ntuj deb nraum ub, es yog hais tias nws tsis hu xov tooj tuaj nrog kuv tham, ces kuv yeej tsis paub. Ces yog li ntawd qhov ntawm no mas kuv xav hais tias yog muab hais los mus ces Mim Kwm thiab Nkaub nkawd yog ob tug txhaum loj tshaj plaws. Vim rau qhov Nkaub yeej paub hais tias yus tus txij tus nkawm uas yus tso mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug zoo li no, ces tej kev neej kev tsav luag yeej hais tias ua li cas yus coj luag ib tug ntxhais los mus ua lub neej ua li cas, nce toj yus tsis soj, nqis hav yus tsis kav, es yus ho tso thab keeb tim puam mus tham hluas nraug ua dog ua dig, yus los tseem yog tus tso ncauj tso lus rau yus poj niam los yog lawv tus ntxhais mus tham hluas nraug thiab. Ces thaum muaj lub neej, luag hais tias thaum lub neej tsis zoo es muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus zoo li no tuaj, yog kuv yog neej tsa ces kuv tsis paub hais tias Yog li cas kuv tsuas paub hais tias yog tim nkaub tib leeg xwb no na. Qhov ntawm no yog kuv txoj kev xav, vim rau qhov hais tias Nkaub mas yog tus neeg uas nws tus txiv thaum tuaj mus yuav Mim Kwm no mas tej zaum neej tsa luag yeej hais txhij hais txhua. Vim rau qhov nej kom nej to taub hais tias lo lus hais tias nce toj koj me yeem soj nqis hav koj yeej meem kav. Yog koj paub koj sev ces koj yeej meem kav os, qhov ntawm no tej laus yeej hais rau yus lawm. Es yus twb paub zoo li no, tab sis yus tseem ho tso yus tus poj niam los yog txhob txwm cia yus tus poj niam no mus tham kom tau nyiaj los mus pab yus lub neej, ces thaum yus lub neej nchuav thiab lub neej tawg zoo li no ces yus tsis txhob rau txim rau yus tus poj niam lossis hais tias yog tim yus tus poj niam ntxeev siab. Qhov no mas kuv xav kom peb yog ib tug txiv tsev los yog peb cov uas peb ho yuav ua ntej peb yuav tso peb tus poj niam mus tham Hmoob Mes Kas. Qhov no mas yog kuv tham xab phob ntawm kuv txoj kev xav los yog tham li ntawm qhov kuv xav xwb na. Leej twg yuav ua li cas los kuv kuj tsis pom qab yuav hais li tias yog li cas, tab sis raws li kuv pom coob leej ntau tus los lawm, qhov ntawm no kuv yeej tsis noj nteg nkaub tsis tuav leej twg npe, tab sis yeej hnov thiab pom los lawm coob leej ntau tus hais tias lawv tso poj niam no mus tham Hmoob Mes Kas ces ntxias nyiaj Hmoob Mes Kas coj los mus ua vaj ua tsev, coj los mus yuav tsheb caij. Tab sis txoj kev uas peb mus dag luag es tau tsheej niag pob los mus ua vaj ua tsev nyob. Kuv twb pom coob leej ntau tus ua lub neej tsis kawg, ua lub neej nyob lwj siab ntsuav. Yog muab hais ces ntshe yeej yog tau txoj kev npam, vim rau qhov pob nyiaj no tsis yog tias yus khwv los ntawm yus txhais tes, yus tsis yog khwv yam lub hws poob lub hws nrog es yus mam tau cov nyiaj los mus ua vaj ua tsev los mus rau yus siv, yog yus teej yus tug. Cov nyiaj no yog cov nyiaj uas yus mus dag, yus twb muaj txij muaj nkawm, yus tsuas yog siv lub suab lub tswv yim mus dag luag, dag ua hnub ua hmo dag luag cov nyiaj coj los mus siv, tab sis yus twb muaj txij muaj nkawm khov kho lawm. Ces qhov no yog ib qho uas nws tsis ncaj ncees, nws tsis ncaj ncees rau peb, vim rau qhov hais tias ib tsis ncaj ncees rau tus uas Hmoob Mes Kas, txawm yog poj niam txiv neej los kuv tsis hais yeej tib yam nkaus li. Vim rau qhov tus tsis ncaj ncees thiab los yog yus yog ib tug niam tsev los yog yus tus txiv tsev yus ua li no, yus twb tso mus ua li no ces yuav tsis ncaj ncees thiab, ces nws yuav muaj txoj kev npam, ces qhov no yog npam loj tshaj plaws na. Ho li puas tas kuv hais cov uas nws ho sib yuav, tab sis cov no mas nws ho yog ib tug nraug xwb los yog ib tug luag hais tias nraug laus noj zaub mos los yog tib yam nkaus na. Pog laus noj zaub mos los tib yam nkaus na, tau txiv mos ab los yog tib yam nkaus. Yog hais tias lawv los mus yuav, yeej tau tus yeej tsis tau muaj txij muaj nkawm no ces qhov ntawm no nws nyob rau ntawm nkawd txoj kev yuav sib nyiam thiab tsis nyiam nyob ntawm nkawd, nkawd tuaj yam nkawd, nkawd zoo siab nkawd lawm ces peb yuav txwv txiav tsis tau nkawd, vim rau qhov hais tias nkawd zoo nkawd siab lawm. Peb tsis yog tus yuav quab yuam kom nkawd sib tham, peb tsis tau quab yuam kom nkawd sib nyiam, es nkawd yuav los ua txij ua nkawm. Qhov ntawm no mas yog uas nkawd ob tug no nws zoo siab nws xwb. Mas yog li ntawd nkawd muab nkawd txoj kev hlub los yog nkawd xav ntawm nkawd tus kheej, qhov ntawm no ces yeej hais tag ncaj hais tias tej zaum nws yeej nyiam mus, nws nyiam mus fab no, nws nyiam ua kom nws tau nyiaj, nws xav ntxias nyiaj los kuj muaj, vim muaj tus zoo yeej muaj tus phem na. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsis yog hais tias tus zoo ces yuav zoo tag tag, los yog hais tias ib lub teb chaws, nej hais tias teb chaws Nplog phem no ces yuav phem tag nrho, tab sis yuav muaj tus zoo tib si mas. Kuv hais rau nej hais tias yuav muaj tus phem yuav muaj tus zoo tib si. Tsis yog hais tias phem ces yuav phem tag tug, zoo ces yuav tsis zoo tag tug. Tej zaum yeej muaj tus zoo yeej muaj tus phem, sawv daws thiaj nyob tau. Ces yog li ntawd txoj kev uas kuv hais rau nej hais tias yog yus tso yus ib tug poj niam mus tham hluas nraug, mus deev hluas nraug, yog yus cia mus deev lawm yus tsis txhob khib siab, tsis txhob mob siab, yus tsis txhob muab tus hluas nraug ntawd nplua nyiaj, vim rau qhov hais tias hnub no yus twb tuaj yeem tso yus tus poj niam no mus tham lawm ces cia lawv deev lawv ua kom ywj siab es yus txhob hais. Mas qhov no yog qhov ua ke tshaj thiab yog na. Yog koj twb paub mob siab, paub khib hais tias koj tsis xav cia koj tus poj niam mus rau luag deev, ua li cas koj ho qhib thiab txhob hais tias kom koj tus poj niam no mus tham hluas nraug thiaj li tau nyiaj? Peb sawv daws muab qhov no coj los nrog xav hais tias yog zoo li no ne, tsim nyog hais tias puas tsim nyog yus khib thiab mob siab na, vim txhua yam txhua tsav yus twb tso ncauj tso lus rau yus tus poj niam mus deev mus tham hluas nraug lawm ces qhov no kuv xav hais tias tej zaum yus tsis cas pes yuav mus khib thiab yuav mus nplua luag ib thooj ib pob los ua los mus rau yus lawm. Koj mus muab luag nplua ib thooj ib pob ces haj yam ua rau lub teb lub chaw ncha thiab luag haj yam hais yus. Ces kom nco ntsoov hais tias peb ua dab tsi, yog peb ua zoo ces tau zoo, peb ua phem ces npam xwb. Ok, yog li ntawd hnub no zoo siab ntau kuv los tham txog txij no xwb. Vam thiab cia siab thiab ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus uas tseem los qee lub caij lub nyoog los nrog kuv koom mloog thaum pib txog rau thaum kawg no thiab muab tham tham tom ntej tom qab raws li kuv txoj kev xav. Txawm hais tias muab tham tau tej qho ho yuav mob siab thiab nchav zog los sawv daws zam txim thiab, vim rau qhov hais tias txhua yam yeej yuav tsum muaj mus li no thiaj li yuav tau muab coj los tham. Es ua tsaug, mam sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws.